Hola amiguitos de YouTube, yo soy Sofía Slime y mucho más. God, I wish I never spoke. Now I gotta wash my mouth out with soap. I think I got myself in. Como dice aquí en el título de hoy, vamos a estar probando 5 recetas de slime. Este es nuestro primer video de probando slimes. Y bueno, vamos a comenzar. La primera receta que vamos a estar probando hoy va a ser un slime que estos son los materiales, que son un platito, una cuchara y ocupamos de un jabón Salvo. Yo tengo este, es diferente al normal, pero a ver si funciona. Pegamento, yo tengo el alfa. Y bueno, vamos a comenzar a ver si funciona. Ahora sí vamos a comenzar con nuestra primera receta de slime. Primero en el platito vamos a echar pegamento. Es la cantidad que ustedes quieran. Yo aquí voy a echar la cantidad. Yo voy a usar esto y vamos a revolverlo. Y de ahí vamos a comenzar a echar como el detergente, que es el jabón Salvo, a ver si funciona. A ver, tengo nervios, amiguitos. Miren, no, hasta ahorita no se ve nada de que esté funcionando. Bueno, le estoy echando ese jabón y veo que no. Entre más jabón le echo se hace más líquido. Pónganme en los comentarios si lo estoy haciendo mal para que vuelva a intentar esta receta, pero no salió este slime. Verás, para que vean, le voy a echar jabón y miren, se hace más líquido. Bueno, para no desperdiciar este pegamento, le voy a echar detergente líquido Ariel. A ver si sale el slime con el detergente, porque le eché jabón. Si miren, si salió el slime y lo voy a agarrar. Ahorita les muestro cómo quedó. Pero no enfocaba la cámara. Bueno, este slime apenas sí quedó, pero si se corta muy fácil, si lo intentas pegar, batallas mucho para volverlo a juntar, lo tienes que aplastar y se hace pedacitos, ¿no ven? O sea que ni con detergente quedó esta receta, o sea que esta receta fue un fail. No sé si lleva otro detergente, otra marca. Yo tengo como mi detergente es Salvo, pero es otro color más bajito, y yo creo que funciona nada más con el pegamento Bui, y yo estoy utilizando la marca Alfa. Bueno, así quedó este slime. Sí quedó muy padre, pero no quedó con el detergente Salvo. Así que vamos con la segunda receta. Ya guardé mi slime en una tacita para que no se me vaya a secar, aunque casi no quedó. Pero vamos con la segunda receta. Para la segunda receta vas a necesitar un plato, vas a necesitar sal y champú de cualquier marca. Yo estoy utilizando champú de la marca Sedal. Bueno, vamos a comenzar. Primero vamos a echar al plato, vamos a echar
echar el champú, ya saben, de la marca que ustedes tengan. Y yo eché ese poquito. Y aquí vamos a revolverlo y comenzar a echar sal. Aquí tenemos el champú y lo vamos a revolver. Y de ahí le vamos a comenzar a echar la sal de puñito. Aquí tengo la sal. Vamos a comenzar a echarle la sal a ver qué sucede si este slime se hace o se hace más líquido. Aquí le voy a comenzar a echar más sal, pero veo que no está funcionando este slime, no está quedando. Se ve un poquito, uy, se ve que se está quedando un poquito, no se ve mucho, pero y revolvemos y ven, ahí que sea. Y cuando revuelvo, yo creo que ya se está empezando a hacer. Le voy a echar más azúcar a ver qué pasa. Y veo que este slime no está quedando para nada. Se me hace que entre más sal le echo se me hace más líquido. Y veo, no quedó este slime. Pero ¿por qué? Todas nuestras recetas están haciendo un fail. Y bueno, no quedó el champú con sal. Miren, al contrario, se hace más líquido, se hace agua. Vamos con la tercera receta. Para la tercera receta vamos a necesitar jabón para manos de cualquier marca. El mío es de la marca Soleil y no me acuerdo de qué es, pero huele súper rico. Bueno, lo que vamos a hacer es mezclar este jabón muy bien. Vamos a mezclar súper bien y van a empezar a ver como que se ve una gelatina. Lo vas a seguir mezclando hasta que le salgan unas poquitas de burbujitas, así, y le vas a echar una poquita de sal. Le echas una poquitita de sal, una pizquitita. Le echas 2 pizquitas así chiquitas y vamos a mezclar. Y vamos a seguir echando. Le echamos otras 2 pizquitas minis de sal y seguimos mezclando. Pónganme en los comentarios qué otra receta de slime quieren que haga. Y le echamos otras 2 pizquitas de sal. Y vamos a revolver. Yo creo que este slime, a ver si funciona. Y veo que no está, se está quedando líquido. Pero para a ver si sale también quería echarle un poquito de pegamento y detergente a ver cómo queda esto. Le voy a echar un poquito de pegamento así y lo voy a mezclar con el jabón. Y le voy a echar detergente a ver cómo queda este slime. Y le echamos un poquito de detergente a ver si se empieza, a ver si se hace slime. Le echamos poquito primero y comenzamos a batir. Y veo que sí se está haciendo slime. Muy poquito, pero sí se está haciendo slime. Y lo vamos a revolver. Sí se está haciendo slime. Le voy a echar otro poquito de detergente a ver qué pasa. Así.
a seguir batiendo a ver qué sucede. Y este slime sí se hizo. Como ven en el video sí se hizo este slime. O sea que no funcionó la receta, pero pude hacer otro slime. A ver cómo queda la consistencia de este slime. Lo veo que va a quedar así como medio fluffy. Se ve esponjado y se está despegando. Ya que se empieza a despegar de los bordes, lo vamos a agarrar. Y ahorita les muestro cómo quedó el slime. ¿Se acuerdan del slime que le dije que ahorita se los muestro? Pues le estaba amasando y le echo mucho detergente. Y miren, si lo usas está bien raro. Si no lo dejas de mover, se hace como slime. Y si lo dejas de mover, miren, se hace agua. Este slime se me hizo súper raro. Bueno, esto fue un fake, no salió. Bueno, amiguitos. Bueno, la receta que hoy, la cuarta receta que vamos a probar va a ser el pegamento y agua caliente con un jabón en polvo, que toda esta receta ya la hemos visto. Bueno, como ven, yo ya tengo servido mi pegamento y ya tengo también la tacita con el agua caliente y el jabón ya revuelto. Y bueno, vamos con la última receta. Bueno, ¿se acuerdan cuando empecé que les dije que íbamos a hacer 5? Pues me equivoqué y vamos a hacer 4 recetas. Y bueno, vamos a comenzar con la cuarta y última receta. Bueno, voy a comenzar a echar el jabón con el agua, a ver qué pasa con el agua caliente, a ver si se forma el slime. Yo estoy ocupando jabón del jabón Ariel, ¿cómo se dice? Del jabón en polvo Ariel estoy ocupando aquí. Y bueno, voy a seguir echando y vemos que sí se está haciendo el slime. Bueno, miren, se está haciendo. Sí se está haciendo, pero necesitamos que le caiga más jabón. Necesitamos que le caiga más jabón porque no está bien ni suelto tampoco. Así que con la cuchara le voy a ir echando cucharadas. Y miren, ahí le vamos a revolver y se está haciendo nuestro slime. Esta receta sí funciona. Bueno, yo digo, espero que no esté tan pegajoso este slime, porque unos slimes, como vieron en la tercera, que me salió súper pegajoso y se veía así que se iba a salir igual que este, pero le eché detergente y todo y no funcionó. Pero esperemos que esto sí no funcione. Voy a seguir echando y voy a echar la última gota ya y voy a revolver. Y miren si nos quedó este slime. Ahorita se los muestro. Y así nos quedó el slime con jabón en polvo. Quedó súper estirable, quedó muy bien. Quedó muy bien este slime. Bueno, de estas 4 recetas nada más nos salió una. Las otras no salieron. Bueno, espero que les haya gustado el video. Denle like y suscríbanse a mi canal. Y pongan en los comentarios si quieren la segunda parte de probando recetas de slime. Bueno, sin más, me despido. Adiós.